Sraith Pictiúr a chathair. Ná húsáid an cárta creidmheasa gan chead. Pictiúr a haon. I Pictiúr a haon feicimid Seán agus Máire os cór an ríomhara. Dar leis an suíomh gréasáin beidh an banna ceol is fearló códaláin ag seanam go luas sa stad a bhíomh i mbaile á clia. Tuisc nach gosnaíonn na ticéad ach €50, socraíonn siad láithreach dul ann. Chun íocasta ticéad, ní mór dóibh cárta creidmheasa a úsáid. Cuimhníonn Seán go bhfuil cárta chead fágtha ar an matal aige, agus ar ábhairí an taol tá an uimhir ar eolas ag Máire. Pictiúr a dó. Téann siad sa tseans agus ceannaíonn Seán na ticéad in anis dá athair. €100 ar an iomlán atá le híochadh. Déirthing nach mbeidh Daid róthóca le seo. Pictiúr a trí. Anseo tá an lá mór tagtha agus feicimid Seán agus Máire ag buint tainmh as an gceol iontach ann. Tá atmosfér leictreach le brath agus tá an stad ag chur thar maoil le lucht leanúna códaláin. Bualann siad le roinnt cárda ann agus tá an-oíche go deo acu. Pictiúr a chathair. Sa phictiúr seo, feicimid Daid ag déanamh iniúchadh ar a bhille víosa. Baintear geit uafásach nuair thugann sé faoi deara €100 sa bhreis. Gan Daid tá maral air agus ní thuigeann sé céir atá tarlaithe. Pictiúr a chuaig. Gan bhfuil, téann Daid chun an scéal phléil lena fáistí. Tá sé ar thóir na fíorna is léir. Ad bhíonn Seán agus Máire gur bhain sí úsáid as an gárta chun íocas na ticéad agus tá uafás ar na tuistíí lena númpar. Gabhann an bhreachtacha a leis scéal agus léir go bhfuil díomá an domhain ar a dtistí. Pictiúr a sé. Mar chuatamh, ní mór do Seán agus Máire go leor dúil go sí tí a dhéanamh. Tá an phulús ghleantachán á dhéanamh ag Máire agus tá Seán ag glanadh na bhinóg. Tá dtistí ag cumad súil chéir ortha. Ní calla rá go bhfuil a gceacht foghlama acu. Ceistena. Cé bhéad a chosnaíonn na ticéad don cheolcairm? Cén chuma atá ar na tuistíí i Pictiúr a chuaig? Cén sort ibre atá ar siúil ag Seán agus Máire i Pictiúr sé?